Assalamualaikum, terima kasih banyak yang udah mampir ke channelku. Pagi ini aku lagi belanja di pasar sama ibuku dan ditemenin sama Selim. Tadi kita di kios ayam, terus ini langsung ke kios ikan. Kita mau beli ikan lele sama ikan nila. Rencananya mau beli ikan bandeng tapi ikan bandengnya habis. Ya udah ini kita beli ikan yang lele sama nila aja. Terus ini di kios sayur, kita beli sayuran tapi aku nggak beli sayuran, ini ibuku yang beli sayuran. Terus habis itu udah selesai, kita mau perjalanan buat pulang. Itu sayurnya tadi Salim ikutan bawain ya. Ini aku beli pindang, aku beli 4 keranjang. Satu keranjangnya isinya 2 ekor. Ini satu keranjangnya harganya Rp7.000. Biasanya bisa dibersihin itu ya, kepala sama tengahnya itu sama penjualnya, tapi sengaja ini nggak mau aku suruh bersihin karena nanti mau aku kasih ke kucing. Terus habis itu aku bersihin lele juga. Kalau bersihin lele itu aku pernah lihat sih caranya, katanya pakai jeruk nipis, ada yang ngomong pakai garam, tapi kalau aku pakai caraku sendiri, aku cuci sama air biasa dulu, baru aku cuci pakai itu tepung, terus habis itu aku bilas. Setelah dibilas terus cuci lagi sama itu garam, terus dibilas lagi, baru ini aku simpan. Udah gitu aja. Kalau aku lumayan nggak terlalu ada lendirnya. Kalau cuman pakai garam aja itu masih ada lendirnya, kalau pakai itu tepung aja juga masih ada lendirnya. Jadi 2 kali cuci, pakai tepung dulu dibilas, habis itu pakai garam baru dibilas, nanti baru bisa dibumbuin gitu, terserah mau dimasak apa. Ini lelenya ini ada yang aku simpen di wadah pink, aku simpen. Yang wadah merah ini nanti mau aku goreng langsung. Kalau ini ayamnya aku bagi di 2 wadah, yang satu itu mau aku ungkep, yang satunya ini mau aku buat sop. Terus itu yang kecil-kecil, potongan kecil itu juga nanti untuk buat soto ayam. Jadi soto ayamnya udah nggak usah disuir-suir ya, langsung dipotong-potong kecil-kecil gitu aja, jadi gampang buat nanti ambilnya. Tapi aku nggak mau masak hari ini. Nah, hari ini mau goreng itu aja, yang tadi lele yang aku sisihin di wadah yang pink. Terus tadi aku juga mampir ke Super Indo, aku beli beras, telur, mie goreng sama kaldu jamur. Udah, setelah aku bersihin semuanya belanjaan, ini aku mau makan dulu mie pakai saus. Ini aku mau mie time dulu makan mie. Tadi minyak udah aku campur sama bawang goreng, aku campur sama cabai, aku campur sama sawi. Ini enak banget, seger siang-siang, apalagi minumnya es teh. Tapi aku nggak buat es teh, cukup minumnya pakai itu aja, air dingin aja. Terus ini atasnya aku tambahin juga sama bawang goreng. Tadi di mie-nya itu udah ada bawang goreng bawaan ya, tapi ini aku kurang, aku tambahin aja sendiri pakai punyaku. Ini siang harinya aku masak untuk makan siang. Ini masak sayur lodeh. Sayur lodehnya tapi seperti biasa, ini nggak pedes. Pedesnya aku kasih cabai aja utuh gitu. Jadi nanti kalau pengen pedes tinggal dikasih ke piring terus dicetus gitu aja. Ini siangnya goreng ikan nila. Tadi padahal lelenya udah aku marinasi, tapi Selim kepengennya goreng ikan nila. Ya udah, ini aku yang udah aku marinasi yang nila aja yang digoreng ini. Langsung dimakan aja sama itu sayur lodeh. Ini aku mau cuci piring dulu. Habis cuci piring terus mau suapin Selim, tapi cuci piring dulu biar nanti enggak risih lihat cucian piring belum dicuci ya. Ini habis cuci piring aku mau suapin Selim, aku lupa tadi ternyata belum aku kasih bawang goreng. Jadi dikasih bawang goreng kayak gini biar enak ya, biar tambah sedap untuk sayur lodehnya. Ini enak banget, seger dimakan siang-siang kayak gini. Apalagi santannya ini santan yang peres sendiri ya, nggak santan instan. Tapi kadang-kadang kalau aku males juga aku pakai santan instan. Tapi
agak jarang sih. Aku cenderungnya lebih mantep pakai itu santan yang meres sendiri. Ini aku mau lanjut goreng kerupuk dulu karena Mas Sultan request mau pakai kerupuk goreng. Ini aku goreng kerupuk. Ini kerupuk bawang ya. Aku tuh suka goreng kerupuk bawang, kerupuk udang gitu. Jadi kalau buat makanan itu pokoknya kalau ada kerupuknya itu aku semakin tambah selera buat makan. Tapi padahal goreng-gorengan menyebabkan gendut ya. Tapi nggak tahu, aku suka banget sama kerupuk ini. Nah ini udah aku goreng semuanya, aku gorengnya berapa kali goreng ini, 3 kali atau 4 kali gitu. Kan kerupuknya kecil-kecil jadi lumayan jadinya banyak, ini mekarnya lumayan jadi kayak mekar banget ya. Oke, udah ditirisin. Habis itu aku adain biar nggak melempem ya. Tapi nanti dulu diwadahinya ditirisin aja dulu di wadah pink ini biar lumayan nggak panas, baru dimasukin ke toples. Ini aku nyambi minum kopi. Aku jarang banget minum kopi ya, tapi ini barusan lagi kepingin banget minum kopi, jadi aku buat es kopi biar nggak ngantuk. Ini lanjut vlog malam harinya. Aku Pak Rifki sama Selim ini mau pergi ke rumah ibuku. Jadi ini kita mau OTW pergi dulu. Oke, terima kasih banyak ya yang udah nonton. Kurang dan lebihnya mohon dimaafkan. Terima kasih banyak yang udah mampir. Wassalamualaikum.